Había una vez, en un bosque lleno de colores brillantes, árboles gigantes y sonidos divertidos, un mono llamado Milo. Pero Milo no era un mono cualquiera. Era el más juguetón, el más inquieto y el más travieso de todo el bosque. Le encantaba saltar de rama en rama, hacer piruetas en el aire y, sobre todo, hacer bromas. Una mañana, Milo se despertó con una sonrisa enorme. «Hoy será el día más divertido de la historia», dijo estirándose. «Haré reír a todos». Y sin pensarlo dos veces, saltó de su árbol directo a la aventura. Primero encontró a Lola la lorita, que estaba en una rama cantando feliz. Milo se escondió detrás de unas hojas. «Esta será buena», susurró. Se acercó despacito y de repente veo. Dijo agitada. «¡Me asustaste!». Milo se tiró al suelo de la risa. «Tu cara fue increíble». Pero Lola cruzó las alas. Eso no fue divertido. Milo, sin entender mucho, siguió riendo. Más adelante, encontró a Toto el elefante, que estaba muy tranquilo tomando agua en el río. Milo subió a un árbol justo encima de Toto. ¡Plop! Dejó caer un montón de hojas sobre su cabeza. Toto levantó la trompa sorprendido. «Milo, eso no es muy amable». Pero Milo ya estaba corriendo hacia otra idea. En una hoja grande estaba Rita la rana. Milo se acercó lentamente y de repente ING saltó junto a ella. Rita dio un salto tan alto que casi se cae del susto. «Milo, casi me infarto». Milo no paraba de reír, pero Rita no se reía. Poco a poco, los animales dejaron de reír. «Milo ya no es divertido, solo molesta», decían. Milo decidió intentar una gran broma. Vio un montón de frutas y sacudió las ramas. Plop, plop, plop. Las frutas cayeron, pero también golpearon a algunos animales. Ahora sí, todos estaban molestos. A Milo dejó de reír. Milo se fue caminando, confundido, pero no vio una rama en el suelo. Tropezó y cayó directo en un gran charco de barro. ¡Ay, no! Intentó levantarse. ¡Resbala mucho! ¡Auxilio! Pero nadie vino al principio. Milo bajó la cabeza. Tal vez no fui un buen amigo. De repente Milo era Lola. Luego llegó Toto y después Rita. «Vinimos a ayudarte», dijeron. Entre todos lo sacaron del barro. Milo, lleno de lodo, dijo: «Lo siento mucho. No quería hacerlo sentir mal». Rita agregó: «Las bromas deben hacer reír, no asustar». Milo asintió. «Quiero cambiar. ¿Y si hacemos algo divertido, pero todos juntos? Una fiesta en el bosque». Decoraron con flores, colgaron frutas e hicieron música. Milo comenzaba a bailar, saltaba y hacía caras graciosas. Y todos reían, pero esta vez todos estaban felices de verdad. El bosque estaba lleno de risas. Milo miró a sus amigos y dijo: «Hoy aprendí que la verdadera diversión es cuando todos se sienten bien». Y desde ese día, Milo siguió siendo divertido, pero también un gran amigo. La mejor diversión es la que hace felices a todos.